Tere! Täna räägin sellest, kuidas valmistada ette Google Meetis koosolek nii, et ma saan osalejatele anda kohe seal koosoleku alas failid või päevakava või mis iganes ma siis soovin. Selleks ma pean kasutama kalendrit. Kalendri saan postkastist siit paremast servast või siit rakendustelt kalender. Ma valin siis õige kuupäeva, millal see koosolek toimub, näiteks esmaspäeval. Võin siia panna pealkirja, ma panen lihtsalt praegu koosolek, aga muidugi täpsustate, mis täpsemalt. Ja soovitan valida More Options. Nüüd siin on võimalik siis valida täpsustada kella aega, näiteks 13.10, mis kell ta siis lõpeb, saate samamoodi täpsustada. Ja siis on järgmine koht ongi siis selle konverentsi või koosoleku lisamine. See käib siit videokaamera märgi juurest ja kui te selle kolmnurga avate, siis ta kohe pakub Hangout Meets. Ja siia hetkel on siis sellised reeglid, et on 250 kuni 250 osalejat. Ta teeb siin kalendris alati uue koodi. Kui me aga tahame mingit olemasolevat vana kasutada, siis ma teen siit kolmnurgakese lahti, võtan selle meetingu ID, vajutan pliiatse peale ja pean kleepima siia selle olemasoleva meetingu koodi. See kood on siis seal kaldkriipsu järel olevad sellised tähtede kombinatsioonid. Ja nüüd ma võin vanale koosolekule lisada juurde siis mingisugused materjalid. Materjalide juurde lisamine käib siin all aknas. Siin on siis attachment, ehk siis saan faile lisada. Faile ma saan lisada kohe oma nii-öelda drive'ist. Näiteks võtan siit drive'ist ühe faili. Faile ma saan upload nupu pealt oma arvutist üles laadida. Noh, mul siin väga praegu ei ole midagi, aga ütleme, et võtan siit mingi helisalvestise. Uploadin ülesse. Samuti ma saan linki alt, insert link, saan panna näiteks mingi video. Võtan siit praegust siis ühe näite meie terast. Et saan siis panna video, siia saan panna nimetuse. Ja okei. Samuti ma võin siis näiteks kasutada siin täpploetelu või numberloetelu ja kirjutada siis näiteks päevakava. Ülesanded, ma ei tea, ülevaade, et mis siis täna üldse toimuma hakkab. Ja ma võin selle nii-öelda kalendrisse selle ürituse luua ise endale põhimõtteliselt. Ja lihtsalt ikkagi jagan koosoleku koodi teistele, kes osalevad. Kui nüüd on tegemist näiteks õpetajatega, kolleegidega, siis võib lisada siia kohe ka nii-öelda siis meili aadressid ja ma saan kutsuda kohe siis inimesed meili aadressiga, konkreetsed inimesed ja teha gruppi ja siis neile läheb siis see info ja nemad saavad liituda. Aga nüüd ma näitan, ma salvestan selle ära, ma praegu kedagi ei kutsu, panin lihtsalt enda kalendrisse, nüüd on ta salvestatud, siin on mul kirjas koosolek. Ja nüüd ma siis näitan, kuidas toimub siis siin on siis nähtavad need failid mul. Et kui ma olen mingisuguseid faile ette valmistanud, siis siia parem vasakusse serva tekib mul selline nagu ketilüli ja siin on küll mul nüüd üks eelmine, aga põhimõtteliselt siin on siis näidatud, et ma saan siia linkidele vajutada, eks ole, mul on siin üks videolink, siis on mul siin päevakava ja manuste all on siis veel failid. Et need siis lisanduvad siia vasakusse serva, kui ma olen midagi kuskile nagu pannud kalendrisse sellise ürituse ja siis jagan selle välja. Ja korraks näitan veel, et kui ma nüüd siin kalendris loon taas kord uue ürituse ja lähen More Options alla, siis ja valin siit lihtsalt Hangouts Meet, ehk teen uue, siis uue puhul on võimalik ma ei ole praegu selle õige kasutajaga sees, aga kui teil on õpetaja nii-öelda kontoalt, siis uue kasutaja puhul tekib ka siia siis streamimise võimalus. Streamimine tähendab seda, et teil on võimalik luua selline
nagu live stream kuni 100 000 osalejaga, ehk me saaksime näiteks seda kasutada siis kontserti andmisel, kontserti ülekandmisel. Nii et kui te tahate koosolekut ette valmistada, siis soovitan teile kasutada kalendrit.